Викиннер дойдуларгар Исландияга сахалы серге кин курат самай көстер биллер сирин киргетте. Арктический круг тен атамы төддес нороттары калдарынағы ассамблеяға сахасирин делегацията бир дойдулақпыт Мария Шишигина Палсан ыңырытынан кытынна. Дойдувут керек өстүйтүн историятын, культуратын билинедде. Сейли келер сюжекке көрін. Исландия самый бильдер анығы тутутугар ассамблея ытылыбы жетін энегер сахалы ахуардах, мандардах, чоран төбелях сарге олықтах местетін бұлла. Котугы серге олорор норуаттар төрет культураларын сергир дөдетугар мастарды хекөріңін пропагандалы сылжар Йоханнес Визар Бьорнасан тит мағы белемден көрсіпет. Махын көрдері тақтарына дектеті ден бейті ақиянынан ұстан келбе. Ақиянтан бұлттар. Оруын ол тұрурықтақ жетін тағыр ақиян бергер келен тіксіпет. Кеге төрдінен кеге бір бұлағынан нәйелет ер, сон оны оғын 5 метреттен ұрдық бұлағы ұстылағы. Бизнесмен Александр Павлов Бонина Грецияға, Монголияға, Калифорнияға сәргелері тұрорды. Спиридон Шишигиннен төт күн күхан сәргені селеген сетерділер. Бүкемге ООН генеральный секретаря Пан Ги Мун келен сақалар күтті элиту тұспуд. Ассамблея кәмегер үрін көмістен, күнді таастан, селтен оңғылықтары хайгы көрділер. Таламна қадар худо хүнік Симеон Луканси қартыналарын баратын атыластылар. Виртуоз Спиридон Шишигин Хомска Аньютын сәрген хеттілер. Исландия күрді Ирақ селге сақа серін туғынан бары білелер. Ол барыта беге бир дөдулақпыт, көрегей үлетті, кені сырата, кені бәтінен бұ сақы жақтары боларын бұғытынан бәтінің ротын тұғының илжаға жарынға сөқтірер, онына күнжі ке ұтықта болын, ұтықтыр онын жұны. Онына қарқи ұдамынан әрдіғі көлігі күді. Делегацияны бир дойдулақпыт Александра Аргунова көреге жетігер приемната. Ассамблея кәмегер дойду президентін Аулавюр Рагнар Гримсаны көрсі бүттер, қағыт бастығы сірегер тақсы бүттер. Өссі ол сылжан Джон Ленна Ногдавата Йоко Оно, Елена Ефимова Уран элитінен текпет қаппарға рымсыры көрбітін Сумка Хахайката Галина Павлова бәләғі ұммыт. Оның сақылар оңғықтара қартыналыра үйелерге Атлантик олықтақтырығар қалдылар. Нүргені Гурова, Иван Уйгуров, Саха телевидениеті, Покровская, Джокуская.